Mateo Dolion. Ia Opu Mateo Dolion tubuh ma di tanggal 23 bulan 12 tahun 1946 di Manik Silo, Sidamanik. Sekolah Madamangon SD tahun 1957 di 3 bulan. SMP tahun 1956 di 3 bulan. SMA di Negeri 2 tahun 1950 di Siantar. Kuliah ma di IKIP tahun 1974 di Medan. Karejo songon guru honor mulai tahun 1970 di SMP HKBP 3 bulan. Tahun 1975 diangkat menjadi guru di SMA Negeri 14 Sunggal, Kota Medan. Jala pensiun ma Damangon tahun 2006. Ia peparan ni nama numun di peparan nami peparan ni Siti Daun Manang Sian Opu Mateo Dolion. Na parjolo ya opung nami opo sorang lang Siti Daun anak na tulu. Na parjolo may ama sorang lang Siti Daun ama nianggam Siti Daun dohot ama guba Siti Daun. Ama sorang lang Siti Daun mangalap boru ni Rajai boru Sida Butar na siya tomo anak na dua. Opo Santi Siti Daun manang opo hami na mangalap boru ni Rajai boru Sida Butar siya tomo anak na tolu ima ama Santi Siti Daun ama ni poster Siti Daun dohot ama ni mula tua Siti Daun. Na paduahon ia opu Jason ia na paduahon na parjolo mai ia opu Jason Siti Daun mangalap boru ni Rajai boru Rumah Horbo nasian huta sosotolong samosir tubuh ma yanakon na tolu halak. Na parjolo mai perdinan Siti Daun opu Junita mangalap boru ni Rajai boru Rumah Horbo Sida Butar siadari. Na paduahon Murdin Siti Daun manang opu Jonggi mangalap boru ni Rajai sia Lagan sian Manik Silo. Na patuluhon Kenan Siti Daun opu Winona mangalap boru ni Rajai boru Damanik sian Sipinggan. Ia pinoparni damang perdinan Siti Daun manang opu Junita on na mangalap boru ni Rajai boru Rumah Horbo nasian huta Garuga boru Sida Butar sia Tomok boru siadari sian huta Abarita. Tubuh ma dinasida walu anak walu boru. Na parjolo ma ia anak na parjolo ima guru si tua Jason Siti Daun manang opu David Sion mangalap boru ni Rajai boru si Tumorang nasian huta Sukadame jala di basa-basa di bata dinasida tolu boru. Na paduahon ia anak na paduahon ima Doktorandus Osten Siti Daun manang opu Mateo na mangalap boru ni Rajai boru siahan sian huta Silidung luba Silidung Balige ima na tapaduadok di bagasan Partikianon. Ia anak na paupaton patuluhon ima amata manang opu Kenzi na marguar may mala Siti Daun na mangalap boru ni Rajai boru si Tijak nasian huta say belutu tebing di basa-basahon debatado dinasida dua anak sada boru. Anak papaton ima Insinyur Ramli Siti Daun manang opusion na mangalap boru ni Rajai boru Sida Butar nasian pematang Siantar jala di basa-basahon debata dinasida opat anak sada boru. Ia anak na palimahon ima Insinyur Pander Siti Daun
Oppu manang Oppu Antoni na mangalap boru ni Raja boru sida butar nasian Medan jala di basa-basaon debata di nasida dua anak tolu boru. Ya anak na paunopon ima perlindungan sitindaun jalanunga jumolo marujung anak na paunopon na mangalap boru ni Raja boru sirai nasian huta damanik puli huta damak puli tanah Jawa di basa-basaon debata di nasida sada boru. Ya anak na papituhon ima situa Agusten Beli sitindaun manang aman nopa sitindaun jala nunga marujungolu anak na papituhonon na mangalap boru ni Rajai boru si jabat nasian huta bosar Marjawa huta bayu di basa-basaon debata di nasida dua anak tolu boru. Ya anak na pawaluhon ima panghutan sitindaun ima Ahmad Daniel jalanunga marujungolu anak pawaluhonon na mangalap boru ni Rajai boru taba nasian sidik kalang di basa-basahon debata di nasida opat anak dua boru. Ya boru na parjolo ima Dorli boru sitindaun manang Oppu Mega jalanunga marujung Oppu Mega dolion namar hamuliam maitu anak ni amang boru nami Ruslan Gultum nasian huta Sukadame jala di basa-basahon tuhata di nasida dua anak tolu boru. Ya boru na paduahon ima Timon boru sitidaun Oppu Hinca namar hamulian maitu anak ni amang boru nami besi burian jalanunga amang rujung boru amang boru nami on di basa-basahon debata di nasida sa tolu anak sada boru. Ya boru na patuluhon ima Siti boru sitindaun manang nama Najul Paldi namang maramulian maitu anak ni amang boru nami kasinaga nasian huta Sibolon Marbun Pangururan tubuma tolu anak. Ya boru na paupaton ima Tiamsa boru sitindaun jalanunga jumolo marujung manang Oppu Indah namar hamulian maitu anak ni amang boru nami El Pakpahan nasian huta Bedagai Tanjung Beringin hot mauli boru sitindaun namar hamulian maitu anak ni amang boru nami Jesiahan jalanunga jumolo marujung amang boru nami nasian huta Pematang Bandar. Ya boru na panopon ima sa urma boru sitindaun manang Nay Carlos namar hamulian tu anak ni amang boru nami Teh huta Soy nasian Jakarta tubuh madi nasida opat anak. Ya boru na papituan ima Purisda boru sitindaun namar hamulian tu anak ni amang boru nami Besiahan jalanunga jumolo marujung amang boru nami on nasian huta Mayang. Ya boru na paweluhon ima Gustina boru sitindaun mana diguari na todo namar hamulian tu anak ni amang boru nami Sirai nasian Jakarta. Jadi penguma pinopar ni ia natapadop-padop di bagasan Partikianon ima Oppu Mateu ima si anak si nomor 2 tubuh madamangon nakining di tanggal 27 1946 jala marhasohotan manang marumah tangga tahun 1975 jala di basa-basahon debatama di nasida opat anak 2 boru. Ya anak na panjolo ima na margoar jusing sitidaun mangalap boru ni Rajai boru sitot alai raja nami
mangidu hami doko gomos terlumobi dihamu hula-hula nami tulang nami raja nami nungatung masay liling say marsakap jala marbaga-baga anak namion ima si jusingon naing dililiti adorna alay sapet tu sadarion dangadong dope dana dinasida alani mangelik kami duhamu nasa horong di hula-hula nami raja nami buat kamu ditangiang muna asa anggiat di basah-basahun di bata di lehot di bata dinasida di akka pinopar songoni ma pangelikon nami ia anak nomor 2 ima Iwan Siti Daun na mangalap buru ni rajai aritonang raja guguk di basah-basahun di bata dinasida sada anak sada buru ia anak na patuluhon ima na marguar tatar Siti Daun na mangalap buru ni rajai buru siahan di basah-basahon di bata dinasida sada anak ia anak nomor 4 raja nami ima nata persita semua dipakatau tadi pangarapoton di nabudari yang gua anak namion dang dope ima anak nomor 4 dang mah kasuhotan dope posrohan nami dihamu sa luhutna terlumobi di nasa horong ni hula-hula nami raja nami bahwa kamu ditangiang muna asa anggiat tumu ibu dapat sirokap nito dini anak namion asa dibagasani ramarlas ni roah kita tu jolo anon ima namarguar Anwar Siti Daun ya boru na duai na panjolo ima syakangan Helda Siti Daun na marhamuliam may tu anak niya mang boru nami marga tarigan di basah-basah di bata dinasida sada anak 2 boru ya boru na paduahon na margor may Neni Siti Daun na marhamuliam may tu anak niya mang boru nami marga gultom di basah-basahon di bata dinasida 2 anak sada boru alanido raja nami adorang dingoluni opu matewon nungar lilin yan di bagasan parsahiton alay asirohani tuhani dilion do pigajang nimur alay po na duminggan di tunga-tunga nilo ngolo niya opu matewon dang ditaw benahat siti tanggal 4 bulan sia tahun 2020 sada borham madamango tumopo Tuhanna topo may di hari Sabtu alanido raja nami di peparan ni damangon ni maopu matewon mohon bilang-bilangi hami torok ni pinoparna 20 halak songonima raja nami nabuhu patol nasami songo jujur ngolu ni opu mateu doli na tapadu-padupon molo tumadong na hurang lobi di jujur ngolu na hupasatami posrohan nami naradiru hami tiro muna jala tau kami wangido tanya ko kamu mahami terlumowi pinopar ni opu mateu dolion asangkia tujulan narion lamar taba-taba pasu-pasu di leon las ni roha di leon hasadaon di namadalani ari-ari na naing leon nito ata di tonga-tonga ni ngolu na sida songon ima nabuh pasatami nabuh pasatami songon tujuh ngolu ni damangon aleon upagotu kami Hami tulang muna marga rumah horwo ditongani
dibogu ni alamammu aktaran nabi dangonon pangantaran ni anak pangantaran ni boru di hamuak kamang boru nami ima tutu amang boru di haroro nami dinang manggulingari amang boru nami sa tonga bagasmu rodo hamiak ka tulang muna pasahaton akatang yang nami ya nya dibudi-budian nya mang boru nami on saya dijakon atau diomum ditang yang ni hami saluhu nakahula-hulamu ima tutu amang boru kuberek kami do retta di rohamu dus di rohamu nang sada di tayimu di hamu kamang boru nami marga sididau dohonon nami matutu amang boru songon hata nina tua-tua asa balitang may natok pagabe tumadak ko sita doan aroy muna akamang boru nami sididau magabe tujulan nyaryo ay tokas do huboto haber kami hamuna marsi paululuan matutu amang boru hami tulang muna di haroro nami hubuak kami do amang boru harbuepir boras sipir ditodi asa dohonon nami masongon hata nina tua-tua pir main na tongpoki bahul-bahul manak pasalongan pir matod dini hamu salu nakamang boru nami lumobi madiak kabere nami on luju-luju madi hamuak kadalannya kapanamota amang boru imatutu kuboto hami amang boruon nunga sari matua jalan nunga di pature turhamu anggo di rohamu nian naing duliling amang boru nami om mangulu tay bereng-bereng ommu songonido nak kami akatulak muna alai dang dalam muda lakuin na Tuhani sakat ni Tuhan do tutu na tulus alani si orang nami di hamu nak kamang boru nami lumubi ma di hamu kabere nami tujahoba ma pasahat tamuna akasaluhu na holso ni rohamunai dos rohamu sibulutan alai dos ma rohamuna martangia kamu Tuhan asa dilihat Tuhan di hamu pos ni roha jala sada ni roha toka ari na mangiu songoni manang na boru namio asa liling om mangulu maloma hamu magwa akarohana di hamu kabuparan na asa sehaton asa boy na boru namion parmudu-mudu kamuna salu nakabuparan na amang boru kini hubing hami tutu nunga sarimatu amang boruon alai adong alaina adong dope sana nai namar has naso marhaso hota bere nami alani nami matutu soman hata nina tua-tua balgain na tiang di rumah o balgat tiang di sopo ngagabi betutu amang boru nami o sahatu na sarimatu o gabi amma saluhu na mo kapoparan na nauposo jala huboto hami bere nami siakangan dang adong dope di hajol maun martangiang amyak tong bere katulang muna songoninang amyak kahula-hulamu ang dia manya di pudia-pudia nyamang boru namion roma kasilas ni roha tuho bere nami siakangan marurak maho bere tutoru barbulung maho nang tugijak mardaka maho tu mangebang dan tuhabiran ima tangyang ni hami katulang muna sa imatag-bataba manihol hadol mga sa tudikyo tong doh amyak katulang muna pasahatot tangyang namin agomos tutuhata ang gianya di budi-budian niya mang boru namion tumibu maro di hobere sirokap nito di songok kata nina tua-tua uba di tautu bain na marhasap manopi-nopi di budi-budian niya mang boru namin na sarima tuaw asi marohannya mata di bata Jehovah Roma tu hobere sirokap nito di imatang yang namin jadi amang borong songo perhitian di tangyang nami rodoh amyak katulang muna pasahaton ima ulos si gajang rabu asang gianya gajang di hamu barita gabe barita horas di pudi-pudian nyamang borion lumobi mapo peparan nyamang boru namion jadi ope songon pardalan di ulos na winuan nami perhitian di tangyang nami tu hamuna kageleng nami ope denggam mahatahon anaha ho mana makatahon songon dia ma akka ulos si gajang rabu sika nitang yang tatu ka bereton pasahat matuho mo na tema amang tua ba at orang sohu ugorga amang boru songon perdalan ni hasasa ni ulos tuhamu amang boru nami sautik dohono kuti botokku ati dia lulu roham itu ay torok doa ka hula-hula ku segaro kay naroham hape dang 3 hami na boy dopa di partikyanon itu na boru unang manang dia roham alanya ka situasi doa ka kesibukan doa ka keadaan masing-masing ka hula-hula mon na adong kurang dobi marpamati roham sotong dulu sotong syukur roham dang na dong dia sehat do sudia ka keluarga
Aleom mahami na buhay dopak. Ito na. Tabali na ulit ito, tabali na denggan amang buru. Nalaw si pasahaton nami itu amu terlumubi ma pinopar ni laikon. Pasahaton nami matong pasu-pasu. Gabi Ulos nagajang si Toro Rabu. Songono mapardalan na amang buru. Takas ditangi hami nakin ya pinopar ni layon onom ma. Rismay sadabi. Parpunguan may sada mamangarahut pahopusian anak. Gabi Sada mamuse mangarahut pahopusian boru. Sada mamuse mangarahut di laikon na Martino Duhon. Gabi telang. Sada mamuse tu ibotona. Gabi. Takas bilangi hamang boru. Nangapehonon namin maperhatian ni pasu-pasu tuak kana pinupus ni Todd dinamion. Baik kamu majo godang na perdomo dusin. Sinabul muna. Ngomong baru. Jadi ngomong baru. Jalan mah. Jangan tak salah. Lain mga peho perhatian di pasu-pasu nami mahami to kageleng namion. Baik magodang nomor 27.
bere kami dohorong ni rohamuna di bagasan partikianon iman di pasar Mateon di bere muna opu Mateo Dolion nunga di pasar tamu pasu-pasu mulai sian ada pamupoon satu tikyo ditabahamu marhite ulos si tanggorabu tu pinopar ni opu Mateon nang hami namar hamaranggi alanido raja nami tulang na burju dia ka uli basa munai dang tadok kami holan hata mauliate do nabuhu pasatami sanggia ma ditabai di bata dihamu hasehaton gajang ni umur dot aka gogo asa bui tok to akar na mangihut tong kamu maniroi paingoto kami aka pargelengan muna aka paupumunaon bebere munaon di aka ari na mangin songonima tulang raja nami di bagasan partikianon tong dohami romano barajai adang dohata ni situa-tua nama do dang sudah pudung yang kosusaku palia dang sudah nampai pabainan nami manang soba nami susadia alai songonon raja nami mangarade tutulang naking dot sobaida sekali amang par musik nami neng romah tulang nami rajai rumah horbo sida butar siadari badamang ma tukang litara bunga tu sanggar main natong apori tu luang masa tua sinur matong akamang boru akapapanamu gabi akananyula horas padalan dalam mawamu mahamu akapartiga matutu asa bangun namar harto mana dia gata di robean horas mahamu katulang mubor atulang muna majaro pabali umuna uga dana madia hamu kamang boru pasu-pasu di tuang singka ini na mangalian matutu asa saha main nasonu satu hotel di 300 ho di rotang di bulan nunga sahabe ni ulaw kamu ulaw sari matua ni bere nami apala di dikyor sama ita salut tu panggabi tu parhorasa totok kita di ramoti Tuhan saya mamoliate ma awang pande nami nama tinahin no waltio binati pangungatan bay masih dito ipasade man
ngamuna manomunomu rajai las marwani rajai te jadi ope par musik nami neng Roma hula-hula nami si matua nami si ahan do hula-hula na poso do hula-hula tulang robot silitonga baik demang mapa nomu-nomon Ima amang boru nami na bujon mati doli nakir rohani ni kami boras ima para buibir atarono matosan na dua-dua firma boki baul-baul makat salongan firma to di muna saluhuna muna maragas bidaon lumoy nga amuna na boru nami doa ka para ni amang boru nami maragas bidaon dulu-dulu apa sama matutu asa kami na berjolo na batududo na doho kami na marhabot ni roka kami betul di perlau ni ima amang boru nami lain nami na burjon takas don mulu di kami na burjudo amang boru nami yung jala baradak don mulu tu kami pagkabula-bulana aringkas don jadi alanilo silonon nami tuhamuna Tunggu ya, kamu nak kalian ada peparan yang mengurun. Iu itu kamu mah akaha purana, akaha na regan dan udah huna. Itu manusia kami hula-hula margasiahan. Jadi tangiang do, nang pasapang nami kita nami, tuamat tanah berdua di batang. Anggia mah, julanon. Saya ditabai tuhat tak kapas-pas kamu ya saluhuna. Lumuri na tuanguna lain nami kuparan ni ima mangurnanyo lumuri na kiringan takas di jurungul naso di litiador roge ima si bere nami siahan kami betul anggi ma bajumon sian na jorok bakilep sin na daw dia ka pasu-pasu songoni museng asal dapot nang apa sirokat itu di ima di lain nami naso matasotan betul sehingga ama martinangi berbidigi mama terewata asa dono matong pinati ke rumah di topi ni tabian mana tulia be malaka mangula to akal dunono isima hamu dapat persaudia matutu sumuni ma hata syak kami nasa ngomseng tu laksina mah syak hula-hula na poso te tulang hula-hula na poso Sabi ma diluluan pinaksangapan lumobi di hamu keluarga ta kabere nami nang edak kunson nang ditadikon amang baru
masih doang kami. Mana kung di pajodoh studi kaya itu bagai. Di pagbuat sa danay na pasohot ito. Makirim may kasi ito bata. Di pasohot may nakatikin na ng roh. Ya kana sa dapotan ito. Ila tuhatan. Jala sudi marpos ni roha mahamu jala makirim. Tuhan akan memberikan yang terbaik. Jala dohanan namin sa Tuhanmu. Sudi hamu namar hamarang. Namariboto namarlay. Panginoon namin sa mundo yang tindak ako. Saya masih haholongan makan. Ido namin. Masih haholongan sambil masih tugu-tuguan di bagasan kolom nasi lain. Tadi kok kamu akka bako ni portiyon na macam main. Alay masih hohot mahamu, masih jatuh tutuhani. Lumobi manangnya penedakku di sonong matunga. Asam dia mergogoy bana, manang pohon hari-hari. Son mahata siyan hami, tujuh cantik kumangsa. Tenang pulang. Mau lihat cuma di tasandukna terlumobi dihamu keluarga besar marga Sikitjau lasra nami tuhamu amang boro nami na tinudon ala ditiroy hamu akka berananyon alak kanapo surte mau lihat cuma dihamu hamu na marhamaranggi marga Sikitjau Gabi tulang. tuhoy botokku lasrohan memang mulu siap perdagingan bagorak sudah tinggal hotongan mengurang ini beda alai mulu siap perpidion ima pabai ni Tuhan yalap lai kuna perpidion sudah bunga iklat cemai dibotok kuate dak saya hon nama tumatangis beho nyomak karena nyod akapino parmon bereng asabui gancang umurmu boy tadi di unommu akapino parmon Soni nak tuhamu akal sude ya nak nilai kon molohami madokon siat tulangmu dos rohamu molo pabaruhat sadana tua dang sejolo di putes di bereng di pudiannya rodo hamu berengan nami na dos rohamu pabaruhaton na tua naon alai molo tinggal beritamu Begion nami disima lasroha nami akatulangmu dihamu namar hamarangki namar boto namar lai namar bau marsiari mamu mabanadenggan tuda tua munon terlumobi tui gotoku omak munaon asa gajang murna asa boy babereng-berengmu jala boy hamu dibadi dimun tokati kinamangyo lasrohamu ala boy dengan tabereng pertuoni ang borunami lainami na sari metuon jadi manang nasukod di harorunami tulangmu las rohamu martangeng mahamu tu dibata asa dilian kapas pasu tuhamu tuho berkuju sing dohot borku borus terus hatop mahamu dililihat dormu marurat tutoru marbuluk sugijang mardaka tuhabirang solinak tusiamun mangido mahita tu dibata asa dilean hajol mauni tuho berek tudo tobur kuate urus alai ala nasongonon wajar dui lului masih rakak minitodim ipatudu Tuhan mai tuhote bere di parlauni layon anggi ma Victor Humato po boy madapot sirokat mi Tuhan di sirokat mi di tudu Tuhan jadi sonima son hata poda sak kami tulangmu jadi hami sak hula margasahan ibu kami ulos 10 sudema berenamina onom dapotan sada mak perwakilat tu pahupusian anak sada perwakilat tu pahupusian boru Gabi tulang. sada mai tu namar hamaranggi lainami
Sada musedo tu iboto ni lainami. Gabi gabi. 5 pengumuman 10. Kami kepada ni nyon ang guru namin sudah lagi lagi kamu aja nomor 3. Kalau lulusan kami nama akak kuparannya mengguru nabi, kadang mah batang nak otak. Hata-hatai na budari 5 do buat kupara dehami ulo parto tinggal somono mak sada sulai nami iboto nami sada tu bere nami ala dang dohot sian Jakarta isor timai sada mah tu persadaan bulu amang buruan baru tahu ngai sorti nanti ngamung buru pahuku si Renhat di sorti main ngau tuh kemana lagi Pak Buda? Kemana lagi? Tadi udah 3 sama si Lae sama Sada tu marhamaranggi amang buruan. Sada tu ibotona. Songoni mah pas kodinga amang buruan.
dapat terjadi pada dia. Dan sudah nak pernah dosa dia. Jadi Roma kami manoba tulang amak permusit nami alana. Oh, jadi malah tema tulang iulah-ulah nami siahan. Inang dusta hitana budari ini madaraja. Anggo inan yang ada. Iko patakodo raja nami juga rasona mamereng. Turun di nakurumi. Ala situasi dan kondisi itu bersih juga kita. Jadi apa di semua pada nami akan uliak kena negara tak selang uliak beruang. Jadi kepemukan Songoni hula-hula nami Raja Gugu Bajo musik mina batusi anak rama hula-hula nami.
nami dohot ibeber nami lungo bitahe di son hela nami takas donon nami matu hamu asa sadaro hamuna lau paborhaton natu jala di hela nami di son na pinabigi-bigi nakingan asa tumi umahamu marurat tuturu jala merbuluk tubijang danga dong naso tarpatupa debata unang medele hoboruda hamu amakela ido tibana do pasahrota sude jadi dina rohami di son lau mabuan pergue napir firmen na pokti golbor patolong tui papir tuhat tamat toki muna saya luju ma pamomo baga batu rumah na baga batu ni somo nungagabe ison na toras muna nami natu saya gabe nama hamu lagi tu gabe na tu akan oposo pinatikon hujur tu topi ni tabian dia pehamu sudah. Berenami mangalaka saya itu sima dapat persaudi. Jadi asata pasahat sekaligus son ulos senhami. Son ulos senhami. Hula naposo si turus 5 mah. Jadi hamuman to mangatur hon. Sadamai tu helanami, sadamai tu hela nami nama hamarangi perlungun ni anak sada mai itu imotona buruna sada tu kahopusen anak sada tu kahopusen buru jadi sudah pungai 5 lasma ohamuna macam gawe banjala orang tulang ngeraku tomosondo penamparan anak kestur sakengani tu buruna mai sada tu ala sebetulnya udah ada terlubami tongkrata ini apa takas binoto budari Orang berita binoto sono perdana sono na malate man naroa. Isoni matong masara matuhera nami tu bago pusara tu bago pusara manhamarang sara matu naso maraso tatakeni beri nami. Nabi kan ngopat dulu. Nah bahasa ngopat tuh. Helata bago puta marang sara lakon bertaburu sana naso tidur bisa naik. Karena pas 5 kan? Oke. Pajotor kami nakingan rohamu sada majalosa. Jadi hamu permusik kami naik pasaha ulos mahami semaka hula naposo badamang na
pesa saja jadi padia dak sudah nak pesa saja dia nang Roma kami kabere mo tulang mano bahamu uli maruham raja nami jala marpangiluwa kami apala suhut ima takas ima yana nami siya pudan na soha pala adong dope dapat sirokat itu dina asa buat kamu ditangangmu asa makilap ina jono majauhi na daw asa kamangiut ito katongan ni keluarga ni hamyak kaberemon akala sineroha dia karin mangiut tarsongan lima hata pangapuan siya kami tulang berkati daw buat tulang tersebut jadi dihita amang permusik namin ala na manumpang tulang namin mami situ do raja gugu bajo kapartusi bajo gudang idari